Y continuando cu mas informe, riba Dia di Diabetes, Minister di Salud Publico y Deporte a aprovecha pa haci un bishita di cortesia na Departamento di Salud Publico aki na Playa. E mandatario a topa cu empleadonan, kendenan tabata para eyfor, wardando e hunto cu e bus di salud. Pa Minister nobo di Salud Publico ta importante pa nos para un rato keto riba un dia asina pa enfoca riba e retonan cu diabetes ta causando den nos cuido medico. Separa di aspectonan financiero, ta bon pa pashentnan mes realisa cu nan calidad di bida ta bay drasticamente atras dor di ta un diabetico, pa cual ta conseha tur hende pa keda mas leu posibel for di sucu y tur cos cu ta mucho dushi. Kere vooral e realisacion cu nos tin un problema grandi cu un poblacion hopi grandi di diabetes. Nos ta hopi mas, nos percentahe di diabetes ta hopi mas halto cu esun di WHO. Locual ta shock mi, aunke mi ta sa, pero cada bes bo wak e grafica bo ta bisa, oh my God. Pues e ta e ta un punto di enfoke no solamente di e ministro, di ministerio y di directie di Volksgezondheid, pero e mester ta un empeño di nos tur. Pasobra al final di dia nos tur ta paga p'e. Y no sa eso, e ta baha bo calidad di bida. Nos sa cu en general e pashentnan cu tin diabetico, Nan ta haya hopi komplikashonnan na edat relativamente yòn, nan ta sali fe e grupo ku por aportá na bo ekonomia, nan ta sufri, nan ta pèrdè un pia, nan ta haya hopi sorto di komplikashon. Pues nan bida den un sierto fase no ta bai ta hopi agradabel. Dus e ta na benefisio di e pashènt ku tin e diabetes, pero tambe na benefisio di pueblo. Un cos ta sigur, e minister anterior di Salud Publico y Deporte a pone hopi atencion na e asunto aki y a introduci programanan masha interesante pa por logra descubri casonan di diabetismo y di trempan caba. Tambe el a promove mucho mas movicion riba nos isla pa por preveni cu ciudadanonan ta yega na e nivel di un diabetico. Sin duda e Bus di Salud a resulta di ta un exito rotundo y a sa di atende miles di pashent caba den apenas algun tempo cu e ta activo den nos comunidad. Cu tin e diabetes, pero ta. Pues mi ta haya un iniciativa cu nan a bin cune den tempo di Visser pa bin cu mas atencion pa obesidad y sigur tambe indirectamente y directamente pa diabetes. Por ehemplo cu un iniciativa di un bus di salud ta fantastico pasobra bo ta bo ta yuda screen, bo ta purba di haya e personanan den un fase mas trempan pa purba cambia nan estilo di bida. y kisas evita complicacionnan y a la bes bo ta concientisa bo pueblo henter ora. Henter ora bo ta sinta ta concientisa. Mi a intendi di Dokter Arango cu nan tin at least den record tempo 7000 hende cu nan a a pasa den bus cu a worde getest riba diferente cona manera nan ta check riba sucu, colesterol, nan ta wak nan body mass index y nan ta sali afo cu un bon conseho y hopi di nan, mayoria di nan ta bin bek atrobe pa bin controla si berdad nan situacion di salud a mehora. Ami ta e fantástiko. E reto pa diabétikonan ta pa mira kon por bira mihó posibel siendo un pashènt ku ta sufri di suku. E no ta fásil tur ora, dependé na ki grado di diabetismo bo ta sufriendo di dje. Pero en todo kaso e mihó solushon ta prevenshon i ta ei tur hende mester uni i por ehèmpel evitá sobrepeso entre otro pa asina keda mas leu posibel for di e síntomanan di diabetismo.